Ku mazina yiwe yitwa Yusufu Ndayishimiye, yahoze ari umukinyi wa Aigle Noir, aza kugurishwa mu nyuma aja gukina ku mugabane ya Buraya neza na neza. Ubu akaba asanzwe akinira umugwi wa OGC Nice. Nubwo amaze iminsi myinshi ataboneka mu kibuga, bigaragara yuko akumbuwe cyane n'abasanzwe bakunda umukinyi Yusufu Nyange. Ariko ahimbaza imyaka 77 amaze yakwije kuri iyi tariki. Ariko rero icaze gutangaza abantu benshi ni ikinyamakuru ca OGC Nice, ikipe asanzwe akinira, byaje kuboneka ko cifurije umukinyi Yusufu Nyange, kibyandika mu Kirundi ngo "Isabukuru nziza Yusufu". Ibi rero bikaba byatangaje abantu benshi, bikaba biriko biravugisha n'imbuga hirya no hino ku isi, ku mvo z'uko biba byerekana yuko umukinyi aba yitayeho. Twifurize rero Yusufu Nyange urugendo rwiza rw'umupira, kugira ngo naho atarashika azoshobore kuhashika, abandanye aduza idarapo ry'igihugu mu makungu. Biraboneka neza yuko rero Yusufu Nyange ariko arandika izina hirya no hino ku isi, bigatuma idarapo ry'u Burundi rishika hirya no hino ku isi hatandukanye. Burya mu bisanzwe iyo umuntu avutse baramwita izina agakura, ariko iryo zina aba yahawe biba ngombwa ko ashiramo uruhara rwiwe, agakora cyane bishoboka kugira ashobore gutuma irya zina ryiwe rigira ingufu, rigira ibiro, rigashobora kugira ingufu nyinshi cyane, ku buryo naho iryo zina barivuga wumva ko rifise ibiro. Akarore nka kurya wumvise izina rya Siyone cyangwa se Ziranotse cyangwa se irindi, uvuga ati iri zina rifise ibiro, cyangwa se kurya bavuga Cristiano Ronaldo cyangwa se Lionel Messi. Rero biba ari ngombwa yuko nawe ushiramo ingufu zawe kugira ushobore kwerekana yuko izina ryawe ari ryo agaciro. Rero tubanza dushimira umukinyi Yusufu Nyange w'Umurundi kuba ariko arakora amateka menshi atandukanye, tutibagiwe n'abandi bari hirya no hino ku isi hatandukanye baba bariko baraduza idarapo mu gihugu cacu c'Uburundi, rikaboneka mu makungu, bigatuma igihugu cacu kivugwa neza hirya no hino ku isi hatandukanye. Rero tuzobandanya tuzana umwe tuvuga ibikorwa vyiwe naho amaze kugera, kandi bitanga motivation kugira nawe ubandanye kuba ufise aho uriko uraja, uzoshike amahoro. Ntibagire rero gukora subscribe, like, share na comment. Ciao ciao.